Emagaro benki ya umwanchi umurigereri bwegeta seni kya Ndizi TV nabwo bwansu bwo mu Gusii ngwege naritko lya uri abere ritoere rukegima nanene kwa bere go kwego kya aso ko bwatemero bere yeritko lya rero ekero rirene ritko lya Jumanne tariki 30 Eyemo cyumutinyo mutangani umwaka w'ekiri bibere na 2022 nekinga kibono lya swari tko lya kabere ase aboroki wa begredi kya gatano na kabere gose inse yo mu Rubero Junior Secondary School bagendrete goswa ase kiskuru kinga kyaboroki wabagendrete gosaboroki abagendrete kubolia bayiboli kwene kyabunanko irabare abana babo ase kiskuru ero benyorere ribaga mapema nekinga kingiye kero yaragira Ensa Eyemo ekeronde okwarigania SMS ya Amayia eri onkomanya munanara ya kubwatirana nabasaki baito twakwariganirie asenchira ere yobwikiranu kurene ritanganike gima tikatoranyore gati hari ngwariganeretie asenchira yobwenge Mungino yo tari yamenya ta senkira yogo chandu no aga kobanga abantu bande ho bagwita asengenjo yoboruru oyo no mungino muya osometi abana baye Amayia ndairianyi magega yo mungino yo mobwe myaka menene weita so kwerutege simaime na nyore to emini kere 5 oya karumaega anyaretire 2 titobaganetye mwiranire skuru magega no kwemurungania kwa bayibori be skuru ya secondary ya Mariba agreed that what has negatively been trending, those homicides, those deaths, the too much pombe you have been seeing here, should be a thing of the past. Those demonstrations you have seen. County Commissioner we county ya Kisii koroye kuregetindi asobo enkino botumeki bwa marwa tancheiri Hayo manayanda mango mwancho murigereri ngo kwarigania iri ngumanya senchera ere yobwekerano ekerango kwenyorewuna nabo kugendera gotonyora sense mere ya Facebook wetran Ndizi TV News Digital asense mo ya YouTube ni gora tonyora wetran Ndizi TV News nabo go tweet wetra @Ndizi TV News boigo ase website yaito gora tonyora wetra www.ndizitv.or.ke eri otogendere gusanga mankeretariane Evelyn Osero tokubwaterana nere Joshua Utako eneke una wikeire asense mo yebimanyiririo ngo ganto chake koruase county ya Kisii awase Amayia abwata inse ase ekenyoro kia irianyi eyo gotoka se wodi ya Bugeka ime ya Kitutu Chache South neye magega yo mungino yo mo gotoka egesimaime ga kwete nokorengana n'abanyakenyoro ni go batamaiti ekikerera egekorekyo egento bagikera otana ne kyogo ichani okorenege kogera umungino yuno ibwe myaka emenene muri keito Vincent Onyanja nekirana sayo no gotwarganiryo robot rwabene Nigo yabuguchano konego chasamenyi bairianyi bi eyogotoke wodi Bugeka mu Gusii sublocation bunge ya Kitutu Chache South County ya Kisii maiga yomungna mu myaka 53 kweruta egesimaime emambia ya rero Nige gotebekana buna nyagosira mireka nyabonyotiso niga isaranse siko asegesono kyaye ejuero mu muroje na maiga yatemanyekane tinna kyabora no mwere yogotoka egesimaime nicho mutureti wekenyoreke mu mwenga pi bono yona chana nyore report na ringi mwana ne bundi ali yake ngonyore report nga umungino kire gochaga igo yo mwaporo batingo matebyaya nga yarenge ngarenge ase ali gotera umugaso ange kwende negesima inkyabegete bagonte bineki nekisandurusi abegete amone getamba nababoli no kiranga abu gose na joji ngiyo bante binga kiro lakini amabati yali atubetegesima naro asukirgo cyensemo obahene naji gurige lya namanyoka naruo namanyoka bagamwane narete tochi tiright egero najija yo namureka namonyora asigisime ikyo bwate gwende pambu yo gwakamache yaringe kando nekera gugurugura ipambwiri ya musukuma ya moenia ya muruta muina sinaji kumurika sinaji komoro omugambi onyatie Lawrence Omari nigago tumanyia buna baumerana nenganeye ekero barenga sobonya byo botindi wa maryogo yogotindia katwa ngigase igase location ya Bugeka na twanyora mangana ngumungino yo mogwerutire gesimaime asomucyoyega twanyara buna bakoliga siba serikali twanyara kutwara gokoreka twa bantu bagokura twachapakaiga twanyora ngegesima kya ngegetambe sana ya
mwatani 60 feet. Tiramanyekana boikiranu eikero mongina Amerika weita asomo gambiro rensi abori abantu wesokia na gosangana abande ekero babwate birengererio ao. Twachire kubuli bagote batemanyika nkeri twanyore abekete kerugo garia bate bangano ari kunywere ngori silipa stwara cyane ngone reso yaine kerugirie kananste sababu yagara bwirute metera manyekana. No uruara igobono no mbona kraso ime etokumetio ka babona taruwa tukanyana ria bwene no esa familia semeri ngumongino bwene. Bone sababu yagera umongino yo jaga kurute gesima imento komanya kerokyo. Serikali ye kaunti ya Kisii ni yatuma bokonya sobwango asebate makumotorio mongina Amerika kurwege sima imekorende oikagosiria ogima bwaye. Jekero nare go etega nkogenda go chiesega siane society aria. Igona ikaga igana igwe bikururugura ngo chigo ikorona makonyora no mongino soire gesima ime. Twaso agusure karende go sento mokonye lakini party ngiye gari yarwe ye county. N'abantu baye baija batema sana batemira aro paka bamurusirime no boroba neno mongina onyari kuraraga igesima ime baya nge mambi chinsa igatwanyara kuwe bikuro tokomnyoka gocha twanyara mongino ya maino nyare go segesima ekime ni gobo igobate abuna ogutarosi go buya kwegesima ikiona gosiekwa ni go korobya ogoita kwa yo mongina milka. So ine challenge rona ndenge tokende na raiga gesima ekegane getambe sana lakini ngia gajeire ekime gukiryo gosieka kini bona sengenjo kyarenge wasi gakore gasi getenkeigo nere nago soime ngitware goteba mongino yo tari yamenyeta asenkira yogo chandu naga ko banga abantu bande ho bagweita asengenjo yoboruru oyo no mongino muya osometi abana baye naenda abana baye barebo bakwenyara nigarenga sobo menyo buya naenda abwato burendi obuya boisaine gabone to kurira na bato bwate bisima birange ne chinyumba tigatoteme kurende bisima no na abana bakena boranya baso gesima ekime nigo bono yatigero goichana no gokumia go chasenkeye hase bono baro beire na go chakomero bene yo gochikomwanyu mongina asano na boli boli tigato cha bange ningi gose kyagera umongino yoboita asabange kwerusyo bogima nige koletwa neme chando bagwetera gosere ningi kyagera tali besa tali kende eyo nengane tigata boli yo gocha saba kenyoro korochinse mechiga cheria nyiko reporter ya Ndizi TV ritirane nchenkoro kwa Vincent Onyancha. Mbiyamono murikeito Vincent Onyancha asoroboti orure kranu nengora yabene tokorwa gochiase eyamate ya nyagusira ikurege tindi nigo kiarure gochiase abainki nabayiga abatumeki bamarwa atancheiri nabali bakubwatirana asobosaria bwekingencho au imeye county ya Kisii okwana chinga kecho mu county commissioner bwe county ya Kisii nigo aboriri abo busabo borendi kobwatirana na wekirania emeremo yabo bunebwenerete ase abananchi murikeito Brighton Makori no roboti urwaso bwagare ege kurege tindi nigobono kiarurwe gochase bali baratoke bakoenga marwase county ya Kisii na bali barabe bakorobosali bonda se county ya Kisii gakurwege kurekyo no mo county commissioner Tom Wanjere yoderuna bindebita hojigo byanjerana kokorekana se county ya Kisii agreed that what has negatively been trending, those homicides, those deaths, the too much pombe you have been seeing here should be a thing of the past. Those demonstrations you have seen, we must reverse that. Nigaya kwanetaya anene ekranyornede nabo bisabe serikali bali bakora kigasi asinsemo awao anena se county ya Kisii. It was an introductory meeting with the heads of departments within the county, and the meeting was meant to bring us together so that we are able to bring timely and quality service to the people of Kisii County. Boigo nigaba bolirie abo bisabe serikali ase county yo kubwatiri chiko na wikirania bamenyi bensemeyo ali baganetie. We put a lot of emphasis on quality and timely service with reference to Article 232 of the Constitution, which has dictates on how a civil servant is supposed to conduct themselves. Admittedly, we are coming out of electioneering, and we have also reminded the heads of department that elections are over. Oigo nigaba bolirie banyare bagwetanga kurwa sensemo ya gisiasa. Our role this time is to deliver service impartially. We have also reminded them to remain apolitical, so that as civil servants they don't get accused or messed up as far as politics is concerned. Nigabolirie abo bisabe serikali kwene kibuna ngobwati sibare serikali eligo ikirani obokoreri bwaye asaba menyi be county ya Kisii. We want them to acquaint themselves with the Kenya Kwanza plan that involves the Hustler Fund,
We are talking about enhancing food security in the county. There's a lot of government initiative to give out fertilizer and ensure that we have adequate food in this place. So we put emphasis on that because, again, some of the assignments, the agenda that we have cuts across a number of departments, and therefore there is need for us to have this kind of session. Kulipoti Kisii Candice TV, Ileriane, Brighton, Makori. Miamono murikeito Brighton Makori ase oroboti ururikiranu abaibori beskuru sekondari ya Mariba ritukoria rero nigo besokia na gokoro korobekana asikeri abakwe murunganiria ogokora bube weskuru eyo asikeri batero na nigo yairanire magega kegima ase yabwate eminia 2.52 korengana baraboni go bakumochia uyo gusangiriria chibesa ase skuru eyo gosebasa nabo igo omorokyo monene kendo bagatana nabo baireire okoira na magega weskuru eyo nabo tiba batageti murikeito Josephat Amisi no roboti urwasobuime magega ya matemu amanene kirasi 12 umwaka nyarate ko bagogita gosoka ne skuru kinyinge anene imero gongorwa gusigo korabya bono nigo abaiboli besukuru ya Amaliba yego tokeme konsejensi ya libali chache banyara ko bakoroberekana asikali batebire esukuru ye nyarate ko bagokora bobe ase matemu amanene ayanyarate ko bagagweta Prince be yentori ko moserio ko banga atari omubyale bwesukuru na sengenjo atagete gusali performance in state yokobeka abalimu abayibona abana amurinde performance yabegoro barabo bachakire byasara ne pasa igoto nogo kumbyo konene ekere sukuru ya ito yaro siriguya amachengare buya umweshimigo ito rurokoro kurya nyaga katongi abekirororo epasi ere isikenene twanyora masomo igare 2 omwalimu ocheje twakagendo yagacha nanyore to eminikere 5 oyakarumaiga anyeretire 2 bona bakanyakenyoro barorire bobe bakande ngomo editicho yoroga ige principal agende kwa kauli moja ko sabono abaiboli aboni go bamumochirie omwalimu omonene bweskuru eyo Mr. Koril naboigo omobasa oyo kuri chadera temo ase obotenero bweskuru eyo aireire anene ogokora bobe ase amatemu ayo anyara ko bagagweta performance ire muneko bwati abana baisanza mandura abana 73 gamba break down per subject omomogo English ebwabo bwate chi inye chi D-36 uwi rote sabu ebwate 63 is barochi ebwate 33 is soche chemistry 39 is soche tata todo no business studies obata chirenga isano boigo nigo bamuganirie omwaziri bwechisemieze kirima chogu anyare ko bagagotegera ikirero kyabo na koiro igetambukiro kyabwango elio eskuru eyo enyare ko bagekonyora obotenerio boya obwanane borairere ogokora buya ase amatemu amanene agocha omusiesio itokoro kwa Ezekiel Machogu twawakire mbiyamo na senge njogo chorwa na mangana ya Bible twatebire gokonyategerera koranje we need an immediate action kusebano gaki tomo ngao abana baitombare kenyoroga basomete bakare gochiga sisiko bakora mangana manororo na intunto tagete echiri mwatangasire nga Gusii na into chinyore kusebano ga igambogere no muske Ezekiel Machogu uno mwechukezo no maneno itubwe chisembe minister esiesi atokonyenga esukuru ya Mariba secondary ero ntuli kujigwancho monto kuruku koriri ntoi gwana igo koriri akwende entwa week omonto ndera twaseli boni iga korokwa datemo omoibi ebasa otoibere bobe ono twataka iga management yeche nchikorwa port oje principal mbake pasa epasa ya ratire tangaine kacha Kuripoteri gataseni Ndizi TV korwa eskuru ya Mariba yego toka ime constituency nyalibali chache ime county ya Kisii eliterane Josephat Hamisi
Miamono murikeito Josephat Amisi ase oroboti ururikiranu ekero chiskuru ao chigendrete kwarigania barokiwa bo grade kya gatano na kabere nigo chiskuru cy'abantu nyene cyaboririe serikali kubenyora sense moye bitoki eri gusira umuroberio OCBC eri goikirania umuroberio junior secondary school murikeito Ndemo Stephen noroboti uru Inse yomuroberio junior secondary school JSS aborokiwa nigo bagendete goswasa chiskuru cye serikali na chiri cy'abanyene. So far we have received about 50 and some are still reporting. Yani na feel tu vizuri yani venye tunavaa hii loan kama saa sidhani kama wengine wataweza kuwa na nasikia vibaya ama vizuri si pia tukivaa loan. I feel so happy kwa sababu tumekuja hapa junior secondary. Chisukuru chitabirene wizara ya chisemi kugenderio murobiro yoime ya Kisii nigo chire chimisano na ibere 44 ase na mbere nere chiri cie serikali ase Eyemo 55 chioka na cyo chiri cy'abanyene chitabire ase chinyinge cyabo cyasiekere twisiko aso gutaikirania birengo biganeiri. There were some schools that were not approved for JSS. There are 124 and 124 these are mainly private schools. Some of them never had 45 candidature in Kisii. Some of them are not having enough infrastructure that could qualify them to be JSS. Some are even having lower and very small compound that cannot offer JSS. Ambalo hilo ndio jambo ambalo serikali inafaa kuangalia ili iweze kuwa na balance. Wazazi wasiona kwamba huku kwa shule za kibinafsi hamna la mno. Huko ndiko kuna mambo mengi, mambo na investment, library, mambo na computer room. There is a lot to be done. So the government needs to at least strike a balance ili isionekane kwamba shule za kibinafsi zimelemewa kinamna fulani kwa sababu tunahitaji hela nyingi ili kuwa na misingi dhabiti ya elimu. Umuroberio bw'ebitabu bya junior secondary school goikasa chiskuru cye serikali nigo gendete asa chi sub county ao asabwatani be chiskuru cy'abanyene chi private basabire na barabwo basiru ne serikali. That the books will be in the sub counties. Our books have already arrived in our sub counties and our head teachers to principals are collecting books. We are ready to go. Kwa sababu hawa watoto ni watoto, hawa ni wa public, hawa ni wa private. Tunasema kwamba mtoto ni mtoto wa Kenya, kwa hiyo aweze kusaidiwa, waweze kuhakikisha kwamba angalau waweze hata vitabu jamani, at least wakipatiana kwa public pia na private watoto waweze kupata. Kwa sababu vitabu hivyo ni vingi na vina gharama zaidi ya haja. Omoroberio bwe kamati y'abalimu ya Teacher Service Commission kubwatuka abalimu ba junior secondary go chiskuru nigo robeiri gwikiranirwa ewiki eye. Our teachers are reporting by Friday the TSCs have finished matters of engagement on teachers. Now the TSC is working on the deployment of teachers and we hope that by Friday all our teachers will be in class. Rero nigo lyabeire rituko lya kabere ryo muroberio junior secondary school kugira guchaka mona se chiskuru chiri chitabire ne wizara ye chisemi abwase bona abagwatani beso kiri na gusabe serikali kwene kibuna ngurwere nibo irachi kwene kibuna umuroberio yo no gendere buya ime chiskuru ao ko reporteria Ndizi TV korwa se skuru yo borso ya daraja 2 kutoka se ward ya Kitutu Central ene bonge ya Kitutu chache South area taliane Ndemo Stephen. Miamono Ndemo Stephen ase oroboti uru chinga kiecho nigo boigo agosaba orokia kurwase chiskuru cyoboroso cye serikali na barabo bakwaniro goswa kwa borokiwa ba grade 7 askere baborire serikali kwango ya kubwatuka kibesa echo kirasire umuroberio OCBC muri keito kurwase county ya Nyamira job manki na bakagotarire gatie chiskuru na gutwariganira oroboti asenchire kubwatya. Nigo chisukuru ao chigenderetse kurikia aborokiwa ba junior secondary grade isano na ibere linde kumanya buna chisukuru cha serikali ime county Nyamira chigenderetse kurikia aborokiwa ntwaira egechambo kiri gotarera eskuru yoboroso ya Nyamira
buna enchera Eyemo yokorobeya junior secondary niga aborokia baumerete abaibori elinde ko basemia igoro ya junior secondary buna twaba tokwerera n'umworokia omonene Evans Nyandega twomireta abaibori igoro tukagamba na barobo ende tukaiwana emikakati y'ekiuniform n'ekindagera abaibori baito barenge n'ebirengeri ebia ande njira ba respondire rero bono mambi nabakora ngambia abandi bansire kupimira abana babo uniform asate abagwikira bono nigo banyorire omubaro oigoro ase barikiri aborokiwa gwetania emerongo kianda abana twabwate last year ase enrollment yetu barenga abana 95 abu abange babo bairanire back except abana babiri bakiri on transfer sauri abaibori bari roketiri gwikyasikinga cyabo nagoteba mbachikolikia aborokiwa koruchi sukuru chibasinyaine echi chitancherete gotwara junior secondary to iskoiwe class will be given more class ya kemo kere extra egekori abana 30 to 40 inere capacity ranyare ko batoko accommodate na ndibune ministry kare yakoreta assessment na kikirasi ya tutetira toe aboroki obaikira nase skuru eyo mbate bambagokerete omoroberi oyo ase basaba aboroki akoleto bwango elinde bachake chisemi. Sisi ni wanafunzi wa CBC, tumefurahia kwa hii masomo yenye serikali imetuletea. Tungeomba watulete walimu. Ensemo ya baiboli mbasa bachisukuru ko bachingaki kulige chi uniform na kwerobe yabo ikeranu. Na wandoji CBC na murobelio mja serikali ya rwete na baiboli mbadete kwa admit ya wana wabo wana mpia ndoji na result siribu mpia wana wakorete challenges yoka doji neli na sema ye school uniform bona bali kora njira bana kebara nyakoli ya baiboli toroji bwato mojano no mumurage lakini bara bata mwake ga bana banyakosoma Korende mbabwate amakongo make asebasaba serikali kubasira elinde gotingia omoroberio o CBC. Challenges to go trangiringa ndubwate facilities taisainia kwa rabona wana ndubwate laboratory even the sanitation facilities buna chicho njirigo isana kuyesa uli abana abono ngoja bali kurusiko buna bakoranga serikali buna ya promise ga koleta chibesikiria ndwagache ki birasi twagaje gira paratori elindi to konya abana aba ne kinyomba bune cya musansi kigokora practicals ya serikali tubwatisie umurumene nare mokonya abarimu ase baremeire mokonya serikali enene mokonya abarimu basuke na barabugu kimotu banya bagatosomeria abana aba ase curriculum mwaro setienya kurwa se county ya Nyamira ginko reporter ya Ndizi TV Job Maangi. Ekera bono togendrete gotigara somurobero yo junior secondary nigo aborokia banene bagose aborokia be skuru au bagendrete kuboria baibori koenekia bunanko baira bare abana baba se skuru mapema elio kwenyorera libagaligi yaryo kwegendereria netsemi muri keito Mildred Momanyi na bakagotalire gatie skuru ime county ya Kisii. Rituko lya kabere ase abana ba junior secondary gosoa ase chiskuru au iliogo chaka entunde entangani ya masomabo inseyo moroberio omoya OCBC ase buna egetaseni kya Ndizi TV twatarera egatie chiskuru chiri chigendrete kubarikia na kubarigania abarokigwa abo ase gatia baiboli korwa account ya Kisii barekane gusira na kubwate si omoroberio yo omoya takerene sanse nabo yitwa bikire ebintu ororo abana bango chako umuringo lyao na kumanya kugitogwenere kushobora kendo byakabera sese mu yiki cyamurotse kandikala iyo abana bagotse gukorera sodo kuyowawa witera se internet nabaga sense mu yogoremi ndugato mu nsemo bitwa bikira sabana bagotse gukorera umurimo yawo na kugira bari korwe bite bikira bibe nari bikorunya ready for anything that we have if we have got a large number that may worry our parents. We are assuring our parents that we have got enough manpower in terms of the human resource. The teachers are there. We have got enough grounds, people, support staff. And we thank our management for giving us
qualified teachers who can be able to handle these learners in an adequate way. Gatichi skuru echo twatarira nigo batebire buna mbagendete kweroberia ase nonya na boigo omubaro bwa abana bali baikeranire ase skuru otalimoke ase basaba abaiboli koenekya buna abana babo mbanyorere amabaga ase grade ekyo gya junior secondary. Currently we have received a total of 32 learners, 19 of them being girls and 13 of them being boys that have reported so far. These are fresh kids that did their teacher exam from different schools. They have indicated that they will be coming to our school, so we have enough space for them. We have room for them. When they come, we shall accommodate them. Abo wetera sena batu arisibwe wetera boniga konyoda bana 48 abo boniga kugenda kuligera li gonto no kwegenda abandi barenchera ho cyasire cyo bintu kwa bekira biga be class injire ndia na kwanya sentiri kibaganiko. Ase chinga kecho nigo bateba amabaga babwate nigo aisaine ase okubogoria abana abange ase grade ya junior secondary ase baganya abaiboli kogendera koreta abana ase obwango elio koenekya buna ngonyora bale amasomo aisaine. Yali kandiya sekenchera n'abali mu boyigo tubalisibira bali mu nanya bwayirega sibabo cyabosubira mwana ya junior secondary. Asese moye grase kisitimu kwa rosiri ase junior secondary twakibagire boni gakirebe twantore no kwegena bune nambeko gendera komenta tubwate birasi bisaine asiri nchiyo konyora abana banako nyora liba galigiya aliyesikiro mwalimu agwekera kiro mwana kulingana na magania kigamba ali gani bonse abayiboli bali barisi kubataranye barasi baze abana babale gajine school ya junior secondary asiri nchiyo yobocha na abana na no kwegena buna tubafare basire ndia ende babantu kwegena na abantu baraba yasitsinga cyabose. Time like this, kids are still reporting, parents are coming in for inquiries here and there. And I think we have enough space to accommodate even 4 streams or 5 streams of JSS. Kulipotalia egataseni kia Ndizi TV, litaliane Mildred Momanyi. Mwanchi muligereri namange nakwariganire tia yoranyore asoboikirana inde chikoraga chinsa isato ngendera gutwara buligereri boro bya semirobere yonsi boigotonyora sensemere ya Facebook wetera Ndizi TV News Digital asensemo ya YouTube Ndizi TV News aso mutandao Twitter wetera Ndizi TV News boigo ase website yaito tonyora wetera www.ndizitv.or.ke iretariane Evalino Sero nigotwa kubatana nere Joshua Uta kwene kya wekera sensemo imanyerio twaro buligereri boro bya